Nduna ya za ntchito a Vitumbiko Mumba ati boma lipitiriza kuteteza ufulu wa anthu apantchito, kuphatikizapo omwe amagwira ntchito m'ma estate mdziko muno. A Mumba ayankhula izi atayendera estate ya Kawalazi m'boma la Nkhata Bay. Iwo adzudzula mchitidwe wa nkhanza omwe anthu ena olemba anzawo ntchito akuchita. Tili ndi zambiri mu lipoti la Grant Mhango, komwe akuwerenga ndi Hassan Phiri. Ulendo wa kumunda wa tiyi wa Kawalazi m'boma la Nkhata Bay unatsegula maso a nduna ya zantchito Injiniya Vitumbiko Mumba pa zomwe ogwira ntchito ku mundawu akukumana nazo, komanso ngati akutsatira malamulo a zantchito. Mwazina, anthuwa omwe anali mu zovala zawo zakutha anafotokozera ndunayi kuti amaopa kuwulula mavuto awo kamba koopa kuwachotsa ntchito. Pa ulendowu ndunayi inadzionera yokha momwe anthuwa akuvutikira akafuna kudzithandiza, kamba koti pamalowa palibe zimbuzi zomwe zimawachititsa kuti adzipita kutchire. Tabwera kunoko tonse chimbuzi. Ah no, it's the next farm. Come on, we said is this farm. Tapita, palibe toilet, akuti next farm. Ndife tiyende panopa for 2 kilometers, ndikuti munthu agwira ntchito ayende 2 kilometers apite ku chimbuzi, assuming kuti chimbuzi koko, because akunena kuti all the farms, there are no toilets. Ambiri mwa ogwira ntchitowa anafotokozanso kuti amalembedwa ntchito kwa miyezi 11 ndipo kenaka amawachotsa ntchito ndi kuzawayitananso nthawi zina, zomwe zimawachititsa kuti asalandire ndalama zawo akapuma ntchito. Kampani iyi amalemba anthu ntchito 11 months ndikuyambiranso contract ina. Kuthawa chani? Kuwalemba anthu antchito pa permanent basis. Ena agwira ntchito zaka 26, 29, 15, 8 years on ganyu basis. Is that fair, Malawians? Atakayendera komwe amakhala anthuwa, kunapezeka kuti akugona mu tinyumba topanda chipinda, komanso madzi akugwiritsa ntchito malo osatetezeka, kamba koti ndi komwe amatsukirako zipangizo zawo za mankhwala, zomwe zikuyika miyoyo yawo pa chiopsezo. Anthuwa mwakaona zithaphwi zimene akutungamo madzi kuti azimwa pogwira ntchito, and they are complaining, saying that they spray chemicals mu tea, but the sprayers and the drums akamaliza amakatsukanso mumtsinje omwewo akutunga madzi amwe. These are human beings, not dogs. Even dogs get clean water. Ogwira ntchitowa akakolola tiyi amayeza pa sikelo, ndipo kunamveka kuti masikelowa sakugwira ntchito bwinobwino. Koma ndunayi yati ndizomvetsa chisoni kuti anthuwa akunamiza nduna ya boma kuti sikelo zawo zimapimidwa ndi bungwe la milingo la Malawi Bureau of Standards. Ulendowu wapeza mavuto ambiri omwe anthu ogwira ntchito akukumana nawo, monga momwe anapezera atayendera makampani mu mzinda wa Lilongwe. Munthu ndi mkazi wake afa moto utatentha sitolo yawo yochitira malonda mu msika wa Chemusa mu mzinda wa Blantyre. Mtolankhani wathu Kumbukani Phiri anathamangira ku msikawo ndipo wafika ndi zambiri mu ripoti ili. Malonda anasokonekera mu msika wa Chemusa mu mzinda wa Blantyre pamene sitolo ya banja lina lomwe limagulitsa penti mu msikawu inagwira moto. Mmodzi mwa anthu omwe anaona ngozi ikuchitika, Barnet Nsonyo, omwe amagulitsa malonda awo pafupi ndi sitolo yabuka motoyi, ati banjali la Grievous Kamponda a zaka 55 ndi a Mercy Kamponda a zaka 35 linakoleza moto pa mbawula kuti aphike chakudya chamasana, pomwe motowo unakolera zinthu zina zosungunulira penti zodziwika kuti fines. Iwo ati apa ndi pomwe motowo unabuka. Ansonyo akufotokoza. Chilonda nchonena kuti awo amwalirawo ndi aneba, ndiye masana ama anali ndi akazi awo mshopu mkati, amaphika pambawo, ndiye mshopu momwe amakagwiza penti, ndiye anatenga chigubu cha finasi yomwenso ya chifutemapo amasomera penti kuti zinzake mwana finasi ndiye kuona chigubu chinayandikana ndi pamoto, pamene kana mazambulani kuyamba kuyaka, ndiye onse anali amuna ndi akazi anali osanyana mkati muja, ndiye ndimene amuna anachita pakhomo ndipo anakwanisa kutuluka amene mamoto mayamba, ndiye kuona kuti munthu wagwira kwambiri kumupacha, ndipo mungati mayi achifuna akutha nacho, ndiye atuluka panja pacha amuna nawakwanisaso wawa mkati pamene akwanise kuna kwathandiza akazi kuti afuna ndimene wagwira nokonse kucha mpaka nawambaso kuti amashopu athu shopu athu yonse ndiye. Ngozi itachitika, akuluakulu ozimitsa moto ochokera ku khonsolo ya mzinda wa Blantyre anathamangira ku malowa. Mkulu woyang'anira ntchito yothimitsa moto ku khonsolo ya mzinda wa Blantyre, Prescott Silas, Ati anakwanitsa kufika nthawi yabwino pa msikawu motowo usanagwire masitolo ena ambiri. Ndafika nthawi yake, kuzindikira kuti nthawi imene andiimbira ndi nthawi imene ndafika kuno panangopita zokwana 9, ndi imene ndi nthawi yake. Kusaubukuona tafika nthawi yake. Ndikufotokoza ku background pang'ono za moto umene tafufuzira, akuti mshopu amagulisa ma thinners, paint ndi zinthu zina zoyaka mwachangu. Ndi zimenezi nyumbayo munali mayi banja, ndi nthawi imene amakonza chakudya, akuti chomwe chili chinthu choopsa kwambiri, chifukwa mmalo mmene muli thinners kapena paint kumakhala kumene muja ma flames amene ma vapors tiziti imene nthawi iliyonse akuma ndi kutentha, atha kuyaka musakhala pang'ono. Bambo ndi mayi Kamponda asiya ana atatu. Matupi awo awatengera ku malo achisoni a chipatala cha Gulupu mu mzinda wa Blantyre. Anthu apamsika wa Chemusa omwe alankhula ndi MBC ati ali ndi chisoni ndi okhudzidwa kamba ka imfa ya anthuwa. Kumbukani Phiri, MBC, Blantyre. Chipani cha UDF chadzudzula za mtopola zomwe achinyamata ena anachitira amayi omwe anavala zovala zamakaka a chipani cha MCP ku Ndirande mu mzinda wa Blantyre. Chikalata chomwe ofalitsa nkhani ku chipanichi a Dyson Gangiya atulutsa chati chadzudzula za nkhanzazi zomwe ati ndikulakwira malamulo a dziko lino. Mchikalatachi chati malamulo a dziko lino amapereka mwayi kwa munthu aliyense kusankha komanso kusonkhana kapena kuvala chovala cha makaka achipani omwe iye akufuna, osati kukakamizidwa kuti avule ngati momwe zinachitikira ku Ndirande. Ajangiya akufotokoza. Chipani cha UDF komanso ndi utsogoleri wake a Right Honourable Atupele Muluzi takhumudwa kwambiri kuti azimayi azunzidwa posachedwa apa. Si nkhani yokhayo yachitika imeneyi, komanso pambuyo pa nkhani imeneyo panachitikanso nkhani ina yomwe tikumvetsedwa kuti mzimayi wina anavulazidwanso nayenso Blantyre momwemo pa zifukwa zosadziwika bwinobwino. Ndiye izi tikuona kuti si chinthu chabwino, makamaka kupanga mtopola pa amayi, kupanga nkhanza kwa amayi omwe ndi azimayi athu, koma enawo ndi ana athu, ena ndi azichemwali athu. Ife pa chikhalidwe cha Chimalawi tiyenera kumapereka ulemu kwa azimayi. Ndiye tikuona kuti apa si zinthu zabwino, chifukwa zimene zipereka mantha kwa azimayi, makamaka pano pamene tikuyandikira chisankho. Posachedwa pa makampeni ayambika, ndiye palibe chifukwa chokuti munthu aletsedwe kuonetsa mbali imene ali. Ngati ndi maufulu pa democracy, ndiye kuti anthu ali pa ufulu wovala zomwe akonda, wolankhula momasuka, ndi mmene democracy ilili. So palibe chifukwa chokuti munthu ngati waonetsa mbali yake kumapangira nkhanza ngati mmene anachitira anyamata aku Ndirande aja. Ndiye izozo ife tikudzudzula kuti mkhalidwe umenewu ulekeretu, si mkhalidwe wabwino. Komanso tikulimbikitsa zipani zonse kuti tonsefe tiyesetse kuwauza masapota membala athu kuti mkhalidwe wopanga zachiwawa kapena za mtopola si wabwino. Tiyeni pamene chisankho chikuyandikira tikonzeke mwabwinobwino, tipange makampeni athu mwabwinobwino. Palibe chifukwa chokuti pazikhala nkhanza kapena kuopsezana kwina kulikonse. Ndiye zimenezi ndithu ziyenera kusiyika. Ndipo pomaliza nkhanizi, nayinso mitu yake. Bungwe la MACRA lati makina omwe likufuna kugula azithandiza kuwunika zinthu zaboza zozetsa chisokonezo zomwe anthu amaziyika m'masamba a mchezo, osati kuchitira ukazitape. Unduna wa zaumoyo wati anthu oposa 100,000 a m'boma la Balaka akuyembekezeka kulandira katemera oteteza ku matenda otsekula m'mimba a kolera. Ndipo munthu ndi mkazi wake afa pa ngozi ya moto omwe watentha sitolo yomwe amachitamo malonda mu msika wa Chemusa mu mzinda wa Blantyre. Pezani nkhanizi ndi zina zambiri popita pa mbc.mw kapena MBC Digital pa Facebook, Instagram komanso X. Munali ndine Raise Zamawa ndi mzangayo Savita Ulima. Tikukufunirani usiku wopambana.